Eh, musavingira. Ninkuteera ahanyima ndi omurwari. Mwe nga temukuta emmere wano nga tebalidde nga tekuta emmere wano waliwo essala. Naye abamu temulidde ddabo kweri mwe abamu temulidde ddabo tewaliwo abakubye eddabo wano. Ah, mwe ani ani eh? emikono. Abashuma kwonka abakwenda kubureka muhanike emikono. Kandi abatari bashuma muhanike emikono. Abatari bashuma. Twena tureke obushuma tureke obuki? Street kid nobaasa kuba ogira emicwe omuntu akureeba akwiheyo nikwe? So twaguma twabona ebintu bingi tubareetera nikwe? Kwonka n'abazaire bareke kunaga abaana aha nki? Kwekwe? Mbwenu asigara ari oha? China munywani wanyu na n'ogu yayiniga birthday. Gwe, za kuriya arabona emere omuhe akasoda. Gasayidi akuri. Gwe, gasayidi eriya. Ngire eki naaba boosi mwareeba Kachaina n'abandi boona aba boona ba Siremba baingi bakaruga omu geto. Nkabagira nti woine talenti noobaasa kuruga omu street tubakwatireho ogaruke obe omuntu w'amaani. Wakireeba? Hati twena nituruga omu geto. Omu geto yaitu baramutsyeho naanye nibo Orikwenda kweshongora ninza kumukwatiraho. Aba boona abu orikureeba baine za simu harimu abarikukora za vidiyo harimu abeshongozi. Tuzaguma tukore tubate turye aha aha twaba nitutandika. Tuzaguma tukore mbate turye twena tuvemu abantu b'amaani. Kandi nitushaba buri omwe agume ashutami. Buri omwe agume ashutami. Tugire eki naabaha. So basebo na banyabo erizooba yeri birthday y'omutsigazi ogu Beyazini kandi nyowe anyetsire yagira ati oije oshendekyerezeho nanye nikwo kugira nti nze nanaku kurya kakye kakye kwonka obutumwa obu tukwenda kuhereza ekyokubanza obutumwa obu kugyenda aha bazaire abazaire bakiriyo nibeyongyera statistics zoreka ngu abazaire ni baingi abakiriyo nibongyera kunaga abaana Na nyomwazyo omuri Sheema tureebire DPC bariyo nibaiha omwana ou banagire omu toilet. Kandi nitureeba n'ebibiina bingi ebiri ebiri willing kubaasa kuba nibiyamba omuntu weena oba ari omu kizibu, oba waagira enda, oba waagwa omu kizibu ki, tihariho nshonga ahabwaki omwana noomunaga. Yes, ebizibu nibibaho kwonka omwana ogwe noobaasa kureeba oku waayeturira ba counsellors, otungye abandi abantu b'obushoboorozi, hariyo abakyara ba kansara, baayi, ninga omwana omutwara ninga aha irwariro ninga nkahi. Kwonka otakwata omwana okamunaga. Abaana ahu murikukoma kubanaga niho barikukoma kweyongyera kutunga kuba ba street kids munonga. Obuhabuzi obwa kabiri nibugyenda na aha minyeeto ninga shi abashaija ab'okutweka abaishiki bakabatsigaho nabo nikireetera omwishiki yaashoberwa yaahurira atakiine bwekoro omwana asharamu amuzaara abaasa kuba naakora ki naamunaga. So na naitwe nk'abashaija n'obuvunanizibwa bwaitu kureeba ngu twakora ki waaheza kutweka omwishiki ninga otamutweka nanka family planning zikaija haija protection so yekuume otakamara akatweka omwishiki akizaara omwana akamunaga ati beitu na ba street kids nabo nitubagambira ngu okuba street kid tikikumanyisa kuba omushuma tikikumanyisa Ekintu ngu eki nobaasa wakora kwetwara. Nitukwendeza obuhangazi burikumara okumara. Ruhanga niwe akubikorera. Mukama Ruhanga nandurugire kufeerwa sister wangye. Sorry sorry sorry. Mama wariwo, mama wariwo fire Nkafiire nyowe. Nyabura street kids nimwe yes abantu abarikubayamba bari baingi abari willing kwonka nyabura mutakagira otukangume ninyiba Otureebe mbwenu aa nobaasa kuba street kid abantu tubareebire bagireyo ba Peterson barugayo batereera so wagira emicwe mirungi omuntu nakwihayo kandi na n'ebyenjaga na n'amirungi na na kuba na n'ebyo ebyokurungisa nibireetera obwongo bwawe bwakyankarana so twatukyenderize ebyo teekateeka ngu na street kid narugayo nagaruka natereera so nibyo ebyo mwebare munonga nyowe mbanyeta Kachaina. Kachaina ati ball kumbi rwange samunyemere. Nsiima mwena abantu abaija eri izooba kandi eiziina ryangye ni Beyazindi eriza eri birthday yangye nikyo nshariremu kugira nti nyije celebrating nimwe ba street kids Beyazindi ZJ wamfuna so nikyo nasharamu nti nyije tukwatanise kanyesire Kachina nawe yija nkoku mwamureeba nyesire abantu baingi n'abandi nibakwija obundi na DM Unique Swaka Promotions. Unique Pro Shifa Pro JK ari omu muhanda Bismart Pro na na n'abandi. Guy na na Gang Sparks, Nkwere Media niyo erimu nekikwasaganya, Kandi Stoic ekindi ariho. na na ba street kid abari za Kabale abari za nkahi nimwe abantu aba Kabale nimubaasa kukora nk'eki mubayambe. Eki titukuza kugira ngu tukirekyere aba politician ninga tukirekyere baahi n'obuvunanizibwa bwitu because nibiine maawitwe n'eshagama n'eya rwedi nabo bari nkaitwe tubakunde kandi tureke kubajuma reka kubabugana akikushaba ekintu okaza kumurekyera kumugambira kubi okamureetera yaayehwa amatsiko. Webare munonga. Webare munonga, nituzagaruka tukwatagane obundi. Rasta agende burungi. Batere ebishushani batere ebishushani. Nyowe ndiyo ninteera.